Okay. Hello chairde. Okay. Hello chairde. Me leis céile chairde ní raibh an microphone ar siúla geart. Bhí orm an 48 voltage a chur ar siúil. Con tú just eating burnt pancakes an scéal go. Hello don Tá go don le hennacha. Con tú pééis céile. Tásúla go bhfuinte go má. Con se bheit fad a chairde inniuh. Bhil si bh an mé chlas an leis tásúla go bhfuil. No. Good deal. So, femar dúirt bed a gimmert something chameleon in jobh. Denam de rud é aine me gcónaí ach. Tá tú go mór leis péisce le. So, ní bheith me server féin le á dhéanamh go min jobh mar mecca nach áit le gónach é sin neidir bhfuil do le mórm. Ach péisce le Euro. Is mar sin chlas a sin an bheith. Dhéon se bhéon rud den jobh. Right. Uaireanta bíonn sé deochar teach ar server me. Uaireanta bíonn sé ceoin. An bacuoine tuigim. Right. Tá labhí achta goin péisce le. Yeah, tá sé go deas ná fuile just eating burnt pancakes. Tá sé simúil charéirih. OK, tá mí de tosnú in is an bheith. Hello, Martin. Con tú neomh ar YouTube an scéal got. Gur go as an live a roiint iníomh am an bhaoch. So, leis be gurm áit ar an lochan dul le bhlach agus is cuionlam gur dhéananis sa mappa sa a chimmert. Nuide chimdí sa chlásán don giadóir agus bhí sé anna jochar ar fad charéirih. So begurm éireach déile a dhéanamh cad na poses atá go mar ríist. Noch be go bhétain nó bhach sé ró jochar. Actually, just diatan a bheith im háile an sá bhéidir noch sé sin go me. nó bhach sé ró haléir. Ó tá is strachail tena héananig. Bíonn sé deochar áit ar nó agus tá fé bhrú ama leis. Os stop tá sé fé bhrú ama agus ní léon leach éile an son. Ó Níl éon fleanna gom bhíon tá mappas á deochar glóir. Ok, just cad dul mar bhoscad is paint mode, colour picker. Oh no, ní raibh sé gceist gom é sin a dhéanamh in éanachaid. Ok, paint mode, F, colour picker. Sin tá bhfuil. Ó tá sé sin anna dhéifriúil an mosca. Brush size. Na hiigim gona sa brush size tuigim an éis. Right. Ok, tá siad a teach péisce le agus tá sé héananig ag strachant an sach airte. €6 costas tá éis. Ó tuigim a chuoine, tuigim do chas. Is mór an trúasán. Conán tú goráid in scéal got. Gur má go as an falló sinne é dain dá man a bhéach. So tá sé quote an quote i bhleachan sa. Ach, seans nach bhfuil sé rótha léir. Seara is cumilom.
So se sin é a mathemagic se sin é a costaid a glá sé euro. Níl se ró olc ach níl le chlutha gan locht mar sin héin ach dus sin é mar a bhíonn sé. So tá mé bhleachan sa pééis go le a chuir de is dónthad sa paint mode an leis. Right. Ní chi má chuine chuid be bhfuil sé stachailt. Bhíonn sé deochuid nu a bhíon tóid martí teanar choréirih sin é mar a bhíonn sé. Ok. Níl sé choréirih níl ach bhí sé deochuir dá níos sa bhéir a chailt. Bé go cheart an daile ar nó denna díireacht nach an dásá níos ó chlós an duine teach. Right. Denna díireacht é cheathrú beag an líon mas féidir lom. Níl tá sé sin mar an gcéanna nach mór. Gur má go sinna Sandro tá man bhaoch. Cheara is cum leom chotíirih. Cinnte nach chuir a bhach ar sin. Ó na héna tá bhfuim in chuid. Tá cum níos a bheasa éid sin roughness sean go gáróch an roughness lom. Ó cauríon be go gáíon neidir. Tám sé I bhleach I dtíanana bhíireacht bheith I bhleach béis go le cheara. Is fear chuit a mathematician is ólam bhíonn sé deochar go leir orintanta agus chachas óid a bhain sa chluas sónílim se. I dahí éid chaidéidir bheith se bíam sé fiochan téir á leid ar tic-tac an leis is ríist. Mecca chameleon an animatá éid Megan. Mecca chameleon sin é anim a chlutha is bhultan é. €6 costas tá éid ar Steam, so níl sé róchan. A déatoch sé bheith níos hirirte le gach cheara. Agus bhí a féchan ar tic-tac an nniuh agus is stoilm go bhfuil a chlutha ar fáil an é sé Roblox ó déatá é chiimirt in eisce ar Roblox go bhís domsa. Ó wow. Conas go bhfuil beo fós. Cad le héite meach an son? Bhfuil beo fós? Táim. Ach can hebh go bhfuil a dá son ar a dalamh. Tá sé sin na chuir isteach má áit sé. Bé go cheart an bogad sa an sá. Ok. Se sin an ainimetá éid. Se is fear chuite chuoine tá sé níos sa bhear nach bhfuil. Ok, ha go leor daoine. Neidir an bhfuil taithí agat ar prop hunt líam ach tá sé ar nós prop hunt ach aber chuir an tó dá éid de chaireachtaid chuin gomach sé deochar é cheiscint. Ó se tá go leor mads níos. Tá go leor mads ar fáilt mathematician agus bíon tú ná an chiimirt le agus bhíon cuma Minecraft ar na héan rud. Se ní ceart am a bheith bag a choirir a bheith chéit rud aigeint meach an san agus bhí tú ná an me héanana cheiscint so ní raibh sé rohá. Se níos ceart a sethe a choirir. Ach bíonn sé deochar áitina maithe a chailte príomh. Bhíonn sé deochar. Se tá sé annach chusúil le prapont ná bhfuil a Megan. Ach ní léana techt an sá.
Tám sábháilte? Ja, tám sábháilte go leor an son á bhfuilim sé. Mar dhiimiige fearr son go tapaig agus tá tám is sleann nóan is so chiaamí de chuirde. Tásúla gom go muinthead sa a láilem, mar tá beo fós agus nílach beirt nílach daoine bhain eile fáca. Trocha second an leis agus táid siad is strachailt is léid. Ó, an bha. An na héanna. Is mé an taon daine atá beo agus bhí daine rá chin a bhíon nach raibháid fecha gom agus féoch an leis. 10 second fáca. 8 second. 6 second. Agus is áilm go bhfuil gur bhaine an láilem a chuirde. Now, chameleons win a bhí lomsa. Is maithan rud é sin. Tá man na hása lei sin ná a chuirde cad rá an bha. Seoig. Se nach raibh a príomh fíor chuirt. So, bhain is a láilem, so tá anna hása lei sin a chuirde. Sin a chiad chlutha a bhuaig mé. Se tá óna orm leis a chuoine chuidéidirh tá óna orm ach. Ní raibh éana techt i dul an son in enchaid. Se is bhíor chuit mathematician. Ok, ó an mappa céanna ríist. Ok, begur am á tíomhúil arán ó mar bhuch le drán arm damach na háitine céanna nó sáid gom. Ó an bhfuilim sé san áit chéanna ríist time. Ok, cad just áit eile rán ó. Bhíad an dullisteach an son. Ó ní dálan go bhfuilim sin ána sin a dhéanamh. Bidíir. An bhéalta. Actually, an second now a chuirde. Ach tás is dálan go mo chusa go raioch daoine isteach an so. Ach duine díordach péisce le. It's not that deep fé mar a déirtar. Ok, begur am a bheith cínte ná go ag me churp san áit ceart. Tá sé deachar go leor é sin a dhéanamh. Tá an méar chláir an ósáid go an éis. Oníl com a bheithir sin in enchaid. Ó stá. Tá sé ródheachar é seo a dhéanamh geart. Ok, just begur am éireach daigin dhéanamh chairde tam fibhrú ama. Tá stras ar an éis. Right. Gan héim ná féidir lom a dáthar an ó. Ok, tams. Tam sin ná é dhéanamh éis. Right. Oh no, ní hinna bhí bhóim in enchaid. Right. Wait, cattá cear lei seo? Ok, tá siad a teachtan éis péisce le begur am an rofnas a ahrú. Agus beag siad a ná an mé cheiscint. Ach, ceara. Gur am go mathematician. Right. Tá an sá péisce le a chairde. I bhí leach, quote unquote. Ach nar bhaine a lám so seans go muinhead a ríiste. Bhí sé ródheachar éis sin na dhéanamh a chuoine for réir. Bhí sé ródheachar. An scathug léir a dhéanamh. Ó, se bé go cheart am é sin a dhéanamh. Dénne díireach de dhéanamh. Ach ní alien táirs mé an enchaid.
Déna déireach níos bhó a chur leis. Ok. Seanna dheochar seo dheiscint. An gabhraíonn sé sin láminéachir. Nadidir. Seans nach gabhraíonn. Beidir dá gurthin stríocha isteach an son. Se déna déireachta sinna dhéanamh a chuirde gur maithe go bheas na moltaí. Tá sé deachar go leir é sin dhéanamh. Ó níl cum a bheitthe ar sin in éachir. An bhfuil éon backspace ann i dul an go bhfuil. Cheara. Gus bhí sé ró. An bhfuilm sé cócráil nó an bhfuilm sé cócráilte. Ant go bhfuilm sé cócráilte a chuirde agus mé bhleach an sá. Ach níl éana feachta a cufó óhad ina bhain feachta cónis. Constanta óin éon scéal go inniuh tá súla an go bhfuiln tú go maith. Seans go bhétain dahanana éile a chuir leis a chuin ó nó ní raibh sé gis go mé sinna dhéanamh. Bhí sé bhad ró cheall. Ok. Ba daine teacht an son. Sin ná mé cáil níl. Siimi sé. Wow. Cheara, tám sa bhaid go leir a megan. Chiamíd. Tá sé nadidir an bhfuil taí a got éid prop hunt óin. Ach tá sé ar nós prop hunt. Ach just chuid an tú da ar théananig chun tú héananig a chuid I bhleach. Aber bíon tú bán ar dúis agus chuid an tú dahanana ort. Chun gomach sé níos a dheochre tú hiiscint. Oh, actually, seans go gairann sé sin leis a bheistas. Tá na daine. Oh, cheaps go raibh bás feachta go an son. I know tá fed dóg a chuir isteach chuirm choiríirih. Oh, tá fear an son. Se sin é óin sin é ach tá chlósá saach difriúil bíon tá id nadidir just stickman agus bíon ort dahanana chur ortaíon agus mar sin. Ok, tá sé sin ar siúil is fuid na háite. No, fuid is bás an san cheapas gur raibh a bua gomach se bhí sólam go raibh sé ró éas go mé cheiscint ach cheara sin é mar a bhíonn sé a chuirde. Can hebh gohfuil gachéin an sa cá go bhfuil duine ó sin bhíos héanana an san. Ah, well, sin na Harlaíon a chuirde. Ok. Raibh daine an san is feag tamlín. Cá go raibh ach cimíidir. Oh. Cá duine enm dé. Bé go bhfuil daine fitte fuite measc na moscaí an sa é mar bhíos héananig níl. Cá bhfuil na daine éile. Táim sé éidir bhir an éile inis a óin. Leis céal ní féidir am bhfuir deachtarachtaí a léamh geart fa láthir. Just cad na daine éile tá bhí lech a chailt. Ó, ní rós bhí bhisteach an sa. An táim go meach an éis. Cá bhfuil gachaine neachcha aine. Neachchaid. Léana si an son. Níl. Nadidir a chuirde. Tá míidne I bonc.
ó a chiistin. Ca go bhfuil daine éigent sa chiistin. Ar bheith deachar daine cheiscint na bhfuile. Ó. Tá daine an san. Ok, bhuaidir. Cá raibh na daine eile neadidir. Bhí áitine maithe có péisce is léis. Ó bhí daine an san. Chear a bhí sé róheachar a daine sin cheiscint. Se consanta McCandle Limerick is féidir Megan is féidir. Slán go fóla príomh chun taine Vaslov Island neidir seanscréibh. So níor bhua méide a chlutha san a chair defidíir ach beag le eile go bairdach be mar a deirtar. Chiamíd. So mars ná a chairde an beo ar TikTok, Instagram, Twitch agus YouTube. Ok. Chiad chlutha eile. Tá sola go méid mappa eile a gcuin an nóid seo chiamíd ó tá go húntach. Ó na backrooms an Stóilm go bhfuilm na backrooms an sa. Bhétain dul a bhlach ben mór an sa. Bós. Ok. Agus dá your body is very too much an bhfuil. Ok, déanana déireach dal an sa. Be go bhfuil áit níos a bhéir sa bhapa ach neadidir go mé lom. Right. Neadidir an bhfuil níl sé sin rómhach a riúdh. Tá sé dearog na bhfuil. Agus cada a rofn is ahrú leis. Tá sé ró londroch. Ok. Can heb go bhfuilm sé a getilt. Tinna díreacht chuir leis a bátrúin a chuiranta pinte deachar mar níl scianna a líne a gámach a riúdh. Ó an bha Charlie Byrne Fairplay chuit. Cóchairdeachas leat. Bhfuil daoine teach na héananig. Ó tá ní raibh sé gceist gom é sin a dhéanamh in éanachaid. Tam cooked a chuirde. Tam cooked. Ok. Ní dóilm go gáiríonn sé sin lim chás an éanachaid. Sin é a chuoine. Gus be go ceart am oscí a haring darm. Ach níl sé ró olc a riadh mar sin héin. Os féidir leat me chur deiscint an san. Seans go gaiireach sé sin isteach ar ma áit sé. Neadidir a Charlie Byrne ceist bha. Ok, ha daine dul mór timpeall na háite. Ach neacha sé mé an éanachaid. Na bha. Tá me dul ó neart a riadh. Gus gur a líne nó óile orm.
cum níos a bheas éis an soch a réirih. Ó stop tá duine fiochan ar an éis. Ó is dóilm go bhhecinn se is bhí sin ná mé cheiscint. Agus bhí a chlóhan nach mór Wait, an raibh sin nach mór críocht na hé neidir an raibh. Ach is dóilm gur bhuaid péisceal le cheara sin na Harlín a chuir de fidéir. Sin na saoil. Ní dóilm go méid deis gom dul im líana óin fidéir. Bhrealam dul ach se ní dóilm go méid dul. An méid sé ar siúil i méal feriste. Dóilm go méid. Bed dul go dtí an ireachtas péisceal le. A bhí méal feriste bhíonn se caite beag sé ar neis a gí lárne an lúid seo bhris chlutha an son ach níor bhuaimid péisceal le sin na Harlíon. Is as limnach mé a megan. An bheith. So beag an teacht éid server eile in leis bedalam dá amach deis gom immert éir mappa do chuid SpongeBob is bedalam na mappa í son bíon siad tainehach. Okay. Okay, tá daoine an son ón gar main na bheith. Okay, go seoig. Bhfuil osá éir tí tá snó? Be go bhfuil? Neidir. Tá gach aine fa nacht an sá sléis. Neidir cad é scéal. Gur má go bheasan na likes ar fad muintir tic-tac tá mana bhaoch. Ó se tuigim tú a megan se bíon a chéalainn anna dhifriúil éis fuid na háite. Right. Can I have na bhfuil an eile boga? Bhfuil bhí duine bhain eile bog an son. Gur má go as an follow sin simbo tá mana bhaoch. Right, big me gur an lobby eile chailt mar ní léana. Wait, no, bhíidir a tas nó an son ó me léan chaile sa deis an son is óilm ach ceara sin na Harlíon. Sean an aib an rud is measa féin glohas lá bíon sé deochuid aber teacht éir chluí bím sé strachailt lei sin search public servers right cé tá cadí na servers atá ar fáil fun and friends go jazz is breall am an enim sin Tás is ach glóite tá sé ní raibh ceadú an dolisteach go dtí an server sin fadíir sléid find public server search pub no not ní féidir le mé chiimirt in North America bfach sé ó bhil fadíir tá an server sin lá go smíg big bhétain áte chailt ann Caimid mappa chailt ach tá mappa feachta gom héna héana agus sléid go bhfuil mappa feachta gus na héine so can héh na bhfuil sé tasnú mar sin chiimid níl post gom fe láthir a sackbox ach beag an night shift a tasnú glua a sackbox ó begur me meach le giún tamlíon chun tasnú éid an night shift sin saoil an streamer se is fear chuite óin is fear chuit ó stop níl si bh ná ag sé cheiscint in chuid bhíos I bhí lech an son no tá cum níos fear réid sin ná fuil an bheith ó nó cá imig cad tá ag teir lú leis go ghlóthasá sin é óin ach ní hiigim cad é scéal leis go tá sé tasnú beachchas ria cíis tá
Quiche, is bralum quiche here sockbox. The sockbox is lower lum, let's share YouTube. Níl se leirlam héanana gabúid. Is bralum a mappa sá tá se go hála nach bhfuil is bralum Minecraft tá se anna rónach dom sa. Híam go míon daine dá le bhleach sa tinine abuid ach Stoilm go míon se róoch go míon gachéine fiachint an son. Bhétain Ok. Paint mode sin atá bhfuil inis. Ok, tá bed a cócrá le gion second a chuirde annig socaid. Ok, ní hían cad dá níos bhar a chailt. No, tá sé ró cheall, ró chill, I don't know, ró cheall, I suppose. Tá saturation ró orbed. Cad an roughness an ahrú sin an aib a bhí tá gom. Yeah, tá com an níos bhar sin an right. Has níos a livestream al teochan jómith ó hinna cheáin. Ok, begurm da eile raunú. Good deal. Good deal. Noch sé ró seans go moch sé ró éasca mé cheiscint TBH. Tá sé deachar go leir é seo dhéanamh a chuirde geart. Actually begur cheart am dul an stá mar ach seans go moch sé ró éasca mé cheiscint mar sin héin. Geara is cum a réirh just déine déireacht. Oh no, níl cum a bhaid sin in enchid. Ok. Tá teochan jómach a gom a chuirde. Bhfuil tú gcuineáil nílam a fidír scat, well, chiaamíd béga mé go bó gom a gún tamlín chiaamíd. Ok. Níl cum ró ó gurm tascom níl sé go húntaach ach déach sé ben níos a bheas is dóileam. Ok. Begurm. Ok. So da sa leis. Tá sé deachar go leir sin nach bhleach leis. Ok, tá chlá tá snópéis ge le a chuirde. An bheit. Conas gur bhuaidir hena héananig. Cad an NMD? Cad a Harlan son? Ha? Neidir cad é scéal le sin a chuirde in enchis. Bé gur dhéon duine hacking ar a glotha nó bé gur imig ceannas na hunters. Tá óin an bhacis go bhfuil cartaí trádála lába incine dála chu an bhéle sockbox bé go mé gurm go thuirt é Smiths mar sin go lua. Chuir is a ceisiir an chat? Actually, what happened there? I had such a good space. Okay. Seans go raibh gachéin an san ná mé cheiscint. Ní bhíam sé féchan ar sin á sin. Is fearr lom a bheith streamáil. Ja, nadidir conas gur bhuiine dúir an lá lo chu réidir bheith chuoine. Ok, tá download feachta gom. Péis go le
ná bací leis an enim ok tá sé bhleach. Ó an bhí an animecha eistecha go daine se just bhí an ceiste chuir ar an server mar sean go raibh siad an nó chlos. Ach níor freagríidir me an chuid fidíir. So caig duine bhain éile Bert éile actually DLC a chaid agus an be mí an é chiimirt. So tá mit snú go mór lei sin. Gur má go as an follow sin a helí tá man bhaach chu san tú nacht éint céal got. Right. Ok, ó caig duine bhain éile a chláchailt. Just tá dúre an anim sin a chuir bhleach me leis céile chuir an níl smacht go méid sin tá sé fecht agin leis pééis cé le. Ó an bhfuil tú dul go dtí blá lí a chuoine go buintaine bheith sin an bha. Enjoy that. Ok, tá mí tar neis is Minecraft. Ok, bégur cheart am dul tar neis go dtí an náid chéanna a ríist. Mar is tóilm go raibh cum a bheithéid. Actually, bégur mo an náid seo níos bhéir mar tá sé abaid sa chuoine. Tá sé níos lár an níos tóilm ach duine déireach dul bhleachan sácha ar de. Bed a gimmert a máideach a Sackbox. Bed a gimmert le Bosnia and Herzegovina. So tá mit snú go mór leis sin. Níl amach amach go. Paint mode. Can hef nach léon rud a dhéal gom. Cad lacking in ceart a dhéal van leis a chuirde agus an rofn is ahrú leis sin. An rud is tácht a chuir réadh. Tá da go homla nef ceart ráthe gom an son. Ok, is ver son. Ó Jenny Mac tá Thomas is lá nó. Right. Lacking I teach den níos a chuirde. Feag mí an bha go buintaine bheith sin. Tásúla gon go mé an aimim siad go má. Go má ceart mar rá. Oh god. Tá is streachailt in léis a chuirde. Is déna déireacht é sin a chuir an son. Begur déna déireacht dá son a chailt. Ok, tá siad a tosnó nééis péisce le. Ó seans go bhfuilm se aber láir na háite néis. Ok. I láir an éan ag sin na frás a bhí bhim. Ashley, níl sé ró olc be go bhfuil. Ashley tá sé go donna charéirias lí a chuirde tá is teachailt. Is bhfuil am a ceol charéir. Chuas go dtí an eildí nó a chuirde neomh I gcónta limine bhí sé go hóntaach. Tá eildí nó goin agus tá ba cús ann fiú bhain neacha ba cús a chuid eildí riamh im héal. So tá anháasta lei sin in is a chuirde. Right. Bé go bhfuil siad ná cheanna cheiscint. Nádar. Nín sé deoch a ráit bheit chailt charéir agus behanana maithe a chuir ort. Agus is á lom nar bheartaí is pós níos bhear rá nó ach ceara sin é mar a bhíonn sé. An lid láir. Ja, is fear lom lidl a charéir na eildí is fear chuit. Is fear lom lidl. Agus séir dáid a bhís fear I bhad ba cús lidl ná ba cús eildí. So, yeah, sinna déirtar. Sinna déid na senna luí
tréirtáideh agus like, ní dólan go bhfuil ba cús níos bhear ná ba cús lidl dar lá. Well, bé go bhfuil ba cús níos bhear ar fáil go háirtúil ach abair like, ó hebh ba cús eisli ná bacaí le a chairde tá dá las ma bheabhaid ní léon chud amach gomsaid nó thuirsaí sin churéirih ach mar sin héan is brealam cinnamon rolls is brealam iad son tam gafa leo céan nach raibh ceanna gom le tamil. Tá mé diire an cholesterol a cheachint a chairde bhín sé bagart teirdan is fad. So tá beirt ó tá daine an son bhfuil sé ná mé hiiscint ní dólan go bhfuil fel áthir. Go ddéir ní féidir le mór an sléifh hiiscint an tá sé deachar go láir. Tá cínt ó switch to free camera. No, ní raibh sé gceiste go mé sin a dhéanamh. Ó stop. 5 a bhí ann seachas S. No! An ra bhéan ná mé hiiscint an son. Switch to free camera. Na hiigem cons gan é bríon a free camera in échaid. Daine an son péisce le. Ok. Ní dólam go bhfuil a free camera gobairt fel áid. Ó an nócht. Náireacht TG ceithir. Ok, sin ná bací leis an las an náireacht. Cons go néir an siad é sa túis ceart. Náireacht? Ó ní féidir le mé rá ceart. Nóirt. Náireacht. Nadidir. Beg mo chuigh duine goibh. Nóirt. Nadidir. Níl clú gom. Ok. Can I have na free camera feimiú? Ó tá inis. Bhfuil? Ó tá. Ó chiam daoine inis. Ok, tuigi me gnó inis is tóilem agus mé ansá im bhleach. Am sé chuine ansá nach ní féidir lótha mé hiiscint ar áirí a taíl. Ó chus an duine caint. Na bí an leabhart ar an livestream. Right. Tá beo fós péisce le chairde is maithan rud é sin. Se bíon daoine dó le bhleach sna pilóg go rialthe ó bhfuil duine an díireach i meice an son be go bhfuil. Ó níl. An na bha. Bhléana goibh an le teangas an a hiiscin sa teist. Na hiigem féanna gé. Cantá dhéanamh a duine seo neidir. Ok. Agus chiam mé héanana an son sa chuoine ach níl éon eile ná mé hiiscint. Tá mappas áide chu go leir is áide a chairde. Níl locht ar well tá. Ach bíonn sé deach ar rééis seo chiimirt. Ó. Is tóilm gur buinas láilm mar sin. Anna bha, tám sás go leir lei sin. Wait, high time, cad é seo? Cad le héit amach an son a chairde? Cheappas gur a bhuaimid. Cad an NMD a chairde? Cad a háirl an son? Seans go bhfuil fithe duine a gimmert. A chilíon, nílim ró chínte. Chameleon's one. Ok, bhuaimid péisce le. Nadidir cad a héit amach an son ach bhuaimid. Sí mé úl. Brean sé an server, orintanta bíon 10 nóir a gimmert agus orintanta bíon 5 duine a gimmert, so just brean sé a server go bhís domsa.
Dréir haíise. Ok. Níl go marta trí se is bhíor chuit. Tá chlutha simúil golóir a teáin. Níl sé róáil ach ní dólam go bhhétain annach chu deama chahabh a imirt Tá beoin lei sé feig le chuig go neomat agus tá le dránar am hena héananig. Ach bíonn se go bra chlutha nó chó chiimirt. So déanthad sa chlutha éile chiimirt a chuirde agus an son beag mé gom well be gom céthe bheith gom pééis ge le. Ach ja, bhil é mar chlutha. Is táil an go bhfuil cúpla bugs ann ach ní bhíon chlutha gan locht. Right be go chlutha tas nó gceann tamlín a chairde. Táid nó go mór leis. Beag mappa Minecraft eile goin, be go méid níl ró chinnte. Go bed taanna go dul bhlach péisciile. Ó tá míidna sna back rooms tá go má. An bhétain dul bhlach an détain. Actually, fannig second now a chairde. Be go bhfuil áit óntach fecht gom sá. Tá. Ok. Be gur da maithar á nua. Mecca chameleon an ennim tá éire ó sin. Mecca an bhfuil cia leis sin. Oh no. Ok, tá sé go bra anis. Ok, paint mode, catapig. Lac in a techt. Tá sé deochar golóir tá ceart ar nó charéirih. Ar níl an sonnach. Ská. Éid ská a chéile a bhar a míidne. Fé mar a deirtar. Ok, ní hína tá bhfuim. Actually, níl sé sin róálc. Níl le dar ó hátach agus mé san skána abaid. Ach níl com a bhaid sin charéirih. Can I have go bhfuil sé londrú? Ó tá chat a goin, tá bat a goin sa Twitch chat. Conasanta a bhat. Siara, just fanad an sa don neom a péisce le. Déanna díireach de free camera chúsáid mar óidanta bíonn se. Oh, free movement. Oh, go bra, seo bhí bhfuim ó hasach. Ja, ní dáin go mach aine ná mé cheiscint an son. Bfach sé anna jochid. Sprálam an free movement in leis. So tás gom go bhfuilim se stig an son. Go díal. Cé bhéad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É an duine diaag is sóid am a chilíon. An bhfuil? Na bhfuil na leithris is rad an son. An bhfuil slí eile chain 11 people rá nó an bhfuil dal mór am. Nadidir, begamach is ag duine goibh begamach is ag sackbox. A san lí héan Ok, ón. I léana ná am cheiscinte líad, is maith nó sin. Right. Ní léon rud a dhéanamh mo chuine an son in éonchaid. Ó duine techt. Ach, tam I bhleach an son nach bhfuilim. Ó tá sé anna chóngarach lem nach bhfuil. A cham róchlic. Róchliste. Ja, chiimigh sé an son. Déir hing go méid beo go deo na nóir ó sprálam a chumatáid an líine seo. Tá sé sin granóir nach bhfuil. Ó tá sé sin cliste go láir ach
Ní raibh sé cliste a chóhaint. Gur amach go as an follow sin a dheáin tá mana bhuiach. Ok, há go leor daoine teach an san leis agus tá siad anna leat. Oh no, bhíos ge gorós an cheappas gur raibh bu gom an son nach ní raibh fadíir, so tá capar fách an leis. Ceara sin é mar a bhíonn sé. €6 costas tá éid a chilíonn tá sé éid Steam. Steam a bhain is dólam ní dólam go míonn sé ní dólam go bhfuil sé ar fáil téid na hapin na eile fadíir. So sé buchart chimmert ar Steam. Ach, tá Steam, alright. Níl sé bhóg an éanachaide sacbach, is fear chuit. É an daine diaag, is brala mé sin péis cin le. Like, bhís a tnú gomach nadidir frása níos bhócailte nach is léid na bhfuil. Or a trúas an. Ok, tá ciad second fach go gcuin leis a chuirde. Ciad second. Gabhfuil gachéine. Canad na héine. Ó, the Tiffany's Bankers lamp is brala me chamatáis sin. Bhí sé gceist gom ceann có cheannach. Ach, níor cheannaíos é. Cheannaíos turtle lamp seachas. Tiffany lamp. Right. Cad é seo sushi atá an son is dóidam. Ach, cabhfuil na daoine eile. Táid siad a bhleach. Is léid. Ok, tá beirt fach an leis. Idir líos bhuas a chiad chlutha. So is maith rud é sin. Na cóthraí ar fad an son. Tám go donna choiréirih leis a glasá. Cá bhfuil sales 7 ZX gan hebh gan orpaí an son. Right, cá bhfuil a duine sin. Nadidir. Bhfuil sé an dóileh bhfuil sé stig an son. Can hebh go bhfuil sé caiint eolalas go bhfuiln siad an mé a chlós. Ní dólam go bhfuil bhfuil détain an microfón a chuir ar siúil sa chlutha ach ní dólam gomach gaeilge ag bhór dóibh. Cá raibh sé leis. Bhí sé an son sta. Bhí sé sin an bheith mar áit. Fair play a cho cháirde chus leat a chara. Right. An nearhamíd Epic Games nó chluchaí Epic. Diatá a dáir ad rá a Nathan. Agus bhí an leabhairt le pe go mo cheithna goibh sé Josh the Optimist. Bhí a leabhairt leis ó chin a bhíon agus bhí fellan éid Fortnite a chimmert trí chaáilinn, so be go bhéta mí sé sin a chimmert níos a dhéanaí a chuirde. Níor chatha súlaid sin ó sin bhfuil go raibh sé go maith. Right, mar sin a chuirde. Is méid dom imeacht. Is méid dom céhbheith gom agus rud nó choile a dhéanamh. Tásúla gom gur bhuiinehid tainemh as an livestream. An aine matáid an chlosá óhain na meccha chameleon. Slán leat an Nathan bí a chaithe bheitha got. Ach sé fé mar a bhíorrá gom tásúla gom gur bhuiinehid tainemh as an meo so agus is tólam go méid beo eile máide chu gcuin le cónú dé.